Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aziya Muharramor 11 tarík, 1447, Julair 6 tarík, 2025, onorár muúntu házir óiyi Ruáingga koumor bútore háin ókkol, fásik ókkol, batel ókkolor baháduri daháiyaré ziín hók manúic asé, hókolla duñredde manúic ziín asé, íinoré komzur goríbolla ze tará kucíc gorér, hé tarár uore aziya aññí diskas goijjúm. Añáráre keén keén goríyaré zulúm gorédde, zulúm goríbolla saádde, aññí hían onoráre aní diyum, onorá híntun sebok hásil goríyaré koumor fílthor mazé háin ókkol, fásek ókkol, batel ókkol ziín asé, íinoré koumor fílottí duré rakíbolla onorá bekkún hámica ettefak adde ettehádot aibálla kucíc goríba. Tóile aññí onoráre aziya 1948 lóti aññí kissú hotá hoiyúm. Kiyá hoilé añárár uore Bormá gobormente keéngorí zulúm goijjé dé. Híinottún Ruáinggaye cíkiyaré, Ruáinggare keéngorí zulúm gorédde yían aññí daháiyum onoráre aziya. Accá, 1948 Bormá Briticottú azadi loiyé. Azadi loiyé dé éçe bútore Ruáinggare dó milaiyaré Arkanor zominor hókdar hoiyaré fura duniyar modde deklar goríyaré fura duniyar muúntun Briticor dorbaror modde tará sain hagos goríyaré Bormáre azadi loiyaré aiccé. Bormáre azadi loi ónor baade añáráre tará botara lalci ókkol diyé. Rediyo stecónor mazé añáráre hotá hoó dilo, añáráre anacid fora dilo, ceer acar fora dilo, Kuran Córif fora dilo, zaga bozaga añára Ruáingga de yíanor de asé, tará kempin ókkol goilló, tará añáráre Ruáinggar hók dibo buli hoi, zomini hók dibo buli hoiyaré añáráre attú atta dilo, tháiganja dilo. Toi donor baade ho bosór foijjonto raikké? 1946, 1960, mane 1960 foijjonto añáráre ítara attú atta diyaré raikké. Rakíyaré baade añáráre mara cúru. Mane, Newaingga aiccé, kúb gorí felailó hókumot, kúb goríyaré añáráre keéngorí Arkanor zominor hókottú meherum goríbo dé. Tará yíanor uore diskas gorér, mogor duniyar muúntu hoódde noó, tará Arkanor hókdar, zominor hókdar, asasi Arkanor girós. Lekin añáráre honó kisimor attú atta zin dil inde lofélar lofélar, híyar baade añáráre ar honó kisimor attú atta noder. Honó kisimor sabut esbat ókkol noder. Noditi noditi añáráre eddúror mazé foóñsai diyé dé, añáráre 2012 Junor 3 tarikor mazé tuáñra Arkanor zominor hókdar noó, tuáñráre Arkanor zominottú añára eéngorí bair goijjúm dé, eén hoi mariyaré, kotole am goríyaré bair gorí deháilo, mogor añárar átor mazé ki nái? Honó sabut nái, honó attú atta nái. Kiyá? Añáráre tará noó de. Tará bana añáráre muké fúnaiyé dé, advertise gorí fúnaiyé dé, elan gorí fúnaiyé dé, mogor noó de, dil din hári lofélaiyé. Tóile onorá hín bekkún Ruáingga 40 lákor zon zonor uore óiye dé kahani hían aññí onorár muúntu aziya tulí dóillam. Héçe bútore Yasin Rengunor mazé dáki óiyaré Mandili zikká tikká dáiyaré manúic roiyé, ín bekkún Bengoli boni aré roiyé dé, Ruáingga boni no. Ruáingga boni honikka nái eçé, táileyó házaror mazé ekzon duzon táit fare, mogor ín bekkún Bengoli boni aré táki giyói dé eçé. Ar bad baki zedún Ruáingga bair gorí diyé Arkanor din, ín bekkún Bengoli boni aré bair gorí diyé. Tóile yar bade yá ki hoór? Borma gormente yá hoódde, tuáñra Bormar zominor mazé foida óiyo dé yíanor zodi tuáñra sabut di farodde óile, aññí tuáñrare kobul gorí loiyum. Deikkó né? Gúraiyar hontí ainné, foila attú attá diyé, abbar ín hári loi felaiyé, ar ebbar maitte maitte añáráre dhebalot ouzai, ekkuare beboton gorí di felaiyé, zominottú bair gorí di felaiyé. Bair gorí donor bade yá hoódde, tuáñra Bormar zominor mazé foida óiyo dé yían, Arkanor zominor foida óiyo dé yían zodi tuáñra sabut di farodde óile, attú attá di farodde óile, esbat di farodde óile, aññí tuáñrare kobul gorí loiyum e decór nationality ola buli hoiyaré. Faribá né? Hoóde no faribá. Kiyá no faribá dé? Tará no de añáráre. Añára dito no, añára ín di faittám. Añárar dola hát, hala hát, zedún duniyar hát asé, ín bekkún añárar darai diyé. Añárar maincé hoó baresiya, hoó baresiya, hoó baresiya mari mari aré bekkúne kobul goijjé. Parliamentor membar bainné, bekkún lagiyé, hár zagat duñijjé, mogor Borma gormente zeén hoiyé hénor uore holla lari aré tar kurusi yían basai raikkíl de, ar kissú goijjé de no. Mane, tóile aijja añára duniyar modde lawarisor dóli giyé goi, honó zominor girós boni no fari. Tóile yián anonor moksod, Maulana Solim sáb Mingizi Guáingor Noiya farar, Nur Alam Háti farar Mondur uttoror, e tará honikka sine no hoi de no farir. Kiyá, e to idugga mani endilla mani lawarisor dóli uggwá manúic de. E tará tar farar modde honikka sine no, yián to añí no zanir. Itar hono aukat nai duwa. Tóile itará dini zone zuban komiti ziba hoór, híbar uore dawa goredde, hotte loti, zedin loti añára taráttu zuban komiti ektedar hári loi félaiyi. Kiyá loiyí de? Itará ere fáradi goijjé, suri goijjé, dhahaiti goijjé, koumor foicá loiyaré baththari goijjé, tolla íba loi félaiyi. Tóile añí logu íba di feçairé onorár muúntun. Onorá loguwa saiba. Íba óiye de Ruáingga fannar, Ruáingga koumor zuban komitir logu. Te ehón ibáre tará ki hoiyé de? Ruáingga zuban morkozi komiti héen hoiyé. Ruáingga zubanor morkozi sur ókkolor komiti héen hoiyé de. Itará de sur. Mane, tóile sur ókkole yó ki gorédde, Borma gormente añáráre zeén hókkottú bedahól goijjé, Moulovi Solim tará, kiyá, ítararé añí onoráre agor tokoriror mazé, becá beci tokoriror mazé hoiyí. Moulovi Solimoré sodor banailam de íba añí, Nur Alomoré sekretari banailam de íba añí. Moulovi Hanif dóra foranor baade, Moulovi Hanif or uore honikka ehór hotá hoibálla de toiyar nái de októt. Añí loi, Moulovi Solim loi, koumor fildor mazé kempein gorí, 1.5 bosór foijjonto kempein gorí. Abar komiti ibáre ujudot ainní de 2010-11-or bútore. Mane, tóile éçe bútore ar honikka hókdar kuwalai no faribó, hók hoiyó no faribó. Cúdu duwá manúic, uggwá Moulovi Solim, uggwá Háfez Solim. Mogor Moulovi Solime añár hók híyan íte kobza gorí felaité sar kiyá, Borma gormentor fail íba tar bukot bazai asé de. Lekin añí uwá de manúic, añár hók honikka goille añí híyanoré eri no diyar. Kiyá, añár mehénnot goille, añár thaimó hósara goijjí, añár foicá yó di, mane, tóile éçe Moulovi Solim híyanoré añáre híyanttú maherum gorí, íte híyanor girós kuwalaibálla sar. Tóile íte éçe sur gorér, dhahaiti gorér, fáradi gorér, zin gorér, ín añí dekír, ín añí negeran hísabe negerani gorír. Nur Alom de hoó no farer, íte foidaici sure sur. Íte foidaici sur. Tóile taráttu komitir ektedar loi felaiyé de 2021 Eprilor 3 tarík. Tóile tarár loi añárar loi bazabazi óiye de 2019-or dormiyanor mazé cúru óiye, 20 foijjonto taráre buzáiye, aiyó tuáñra boiyó gái. Epril foijjonto, 21 Epril foijjonto buzáiye de, aiyó boiyó gái. Tuáñra hók óile tuáñrar hók tuáñra loi zogói. Añára golot óile añára golot sábut goró gái. Lekin tará boibálla takot foida gorí no fare, kiyá no fare de? Itará hísab dibálla hísab na kiyán, Moloi Solimor nizor kilip asé zuban. Añáráre zuban komitir membar ókkole kitab likíballa dil de 2000 tiar dóre tanhá di diyaré. Tóile tanhá ín loiyaré kitab ín zuban komitir membar ókkolor gosé no di, tarár maar naik uggúa asé Husen Ahmod buli hoi, Bangladecót, ítare gosé diyé buli hoiyaré añáráre dahái diyé. Tóile Moloi Solimore hoiyúm de, tuñí fucá hátti loiyó, mozduri hátti loiyó? Tuáñr bafottí honnó, baf honnótti loiyó? Baf zibátti loiyó íbaré diya no foribó? Ham zibátti loiyó, fucá zibátti loiyó. Ham zibáye di íbaye tuáñr fucá diyé de, híbaré gosé diya foribó, hé nuwa no foribó? Duniyar kanun, coriyot, somaj, tini ar mazé endilla, enna? Mogor tuñí ham haré gosé diyó? Tóile kitab ínoré abar añára Eprilor fore, 2021 Eprilor fore, komiti abar noiya gorí wujudot aní, abar kitab ínoré añára likí tikíyaré first class foijjonto mukammol goijjílam, duniyar modde gobá asé. Moloi Iliyas sáb, Molana Saleh sáb, Molana Hamidullah sáb, ane, te Indiyattún asé Molana Hares sáb, aró duwá moloi sáb asé, uggúa mastor sáb asé. Tóile ín bekkúnoré diyaré añára kitab ínoré, Molana Iliyas sáb, ín bekkúnoré diyaré añára kitab ínoré abar ki goijjí de, likíyaré bakaida PDF gorí koumor muúntu di félai. Ane, tóile éçe bútore Moloi Solim tará 2020 lóti uggúa Lal Kaida buli hoi lekér. Ó añárar loi ektelaf óiye de uwá. Ektelaf íbaré hótom gorí felibálla Lal Kaida itará lekí din kissú no, añára Lal Kaida lekí di, iín bekkún sóiyi en hoi deháibálla. Tóile ítara yían lekédde yían zettót aññí hóbor failam, aññí Lal Kaidalla fait gorídde 2020 lóti. Ekon, duiyon, tinon ínolla fait gorídde 2020 lóti. Asákinoré ítara bad diyaré kitab lekíto saádde yíanolla fait gorídde aññí 2020 lóti. Asákin sára Ruáingga fonná ibá mukammel ói no fare, mukammel goríyo no fare honíke. Hé asákin ibáre bad diyaré, ekom, duiyom, tinom aní, ar hodún oinno oinno huruf mis goríyaré, Moloi Solim tará Lal Kaida leikké, híba aññí di feçáir. Ehón añárar zedún maincé Ruáingga fonnar uore mehénnot gorér, takriban sairgúa fañsúa bot. Hér bútore Ruáingga fonnar zuban komitir zimmadar ókkol héçe asé, Ruáingga fonná morkozi zuban komitir sur ókkol ínoré enti baikot goijjé añára. Ibá honnúa? Ruáingga fonnar morkozi zuban komiti hoódde ki ibá nam bodoli di dúa. Ruáingga fonnar morkozi zuban komiti hoódde, ibáttu alok gorí deháiye de, Ruáingga fonnar zuban komitittu alok gorí deháiye de. Hone? Solimma Suraiya, Mingizi Guáingor, Noiyafara Solimma Suraiya de, Nur Alimma Suraiya. Hone? Tóile hítara loguhín añárar zedún sai saman accíl, ítara añárar loi boilé na añárar hín gosái diya foredde, no ne? Tóile ítara añárar loi no boiyé, añárar saman hín gosái no de. Saman hín gosái no de, ítara hín rakí de aijjó foijjonto rakí di felaiyé. Tóile tará komitir dawa gorér. Tóile logu ibá añára estemal gorír, kiyá aññí hákikot Ruáingga zubanor, Ruáingga komiti, zuban komitir girós ibá aññí. Añár átor mazé amanot asé, añár koumor ekkán amanot. Mogor híbar ehón woktór uore sodor óiye de ibá Moulana Mustafa Háfez Muhammad Miya sáb, Busidongor. Ehón sekretari jeneral zibá asé, ibá óiye de Moulana Nuaran sáb, Mondur Uttoror. Tóile añárattún hámuke logu honnúa estemal gora foribó, zibá zuban komitir logu accíl, logu híbaye estemal gora foribó. Toi Nur Alimma Suraiya hoódde ibá, hoódde añárar logu, tuáñrar logu hontú óilo uçá? Nur Alimma Suraiya manúic lagai diyé de uwá. Aññí hoódde zibá, ze manúiccúaye logu ibár sombonde hotá hoiyó, logu ibá añárar, fura Ruáinggar logu ibá, zuban komitir logu ibá. Ére suror átor mazé táiyi buli, sure estemal gorér buli, híba suror ói faribó? Ó Ruáingga 40 lak, zibá Ruáingga fannare fosón goró, yían nogoró, bekkúnore aññí yíanor insáf didde, onora insáf gorón. Hók hoó de íba honódin maçi ói nofaré, batel hoó de íba honódin uçí nofaré. Allar wada. Allaye hoódde, aññí hókkor sát diyum de, batel ókkolore mithaiyóre raikkúm de aññí. Tóile incáallah, summa incáallah, Allar zator uore fóhor gorí hoóidde, Allar rahámotor uore fóhor gorí hoóidde, Allar kudurotor uore fóhor gorí hoóidde, Moloi Solim tará hálak óibo de óibo, incáallah, duniyaye dekíbo taráre Allaye hálak gorí deháibo de yían. Kiyá? Ín batel ókkol, ín fasek ókkol, ítara zendilla cóitan hoiyé aññí. Solima Moloi Mingis Jugaingare taré, ettin aró dhoóñr cóitan de ciyal, de ciyal ettin aró hótara de. Tóile tolla hoóidde, ze bái báiye Bangladecóttun, ibá logu añárar zuban komitir hoiyó, ibá zuban komitir logu ói hákikot, mogor sur ókkolor átot noó ibá, girósor átot mazé asé de ibá. Zibá sur ókkole estemal gorér, ítara añáráre gosái nodiyaré, ítara rakí diyaré sur gorí, fura koumor hísab nodiyaré, ítara sur gorí ibáre rakíyaré, ibá girós kuálat de. Girós kuála eggúa hotá, girós hákikot eggúa hotá. Yá onora buzí faijjó buli aññí acá gorí. Yar baade Moloi Solimma Suraiya tarare zidún maincé sáñt dór, mane koumor bútore ítara Muhammod Nuruddin sur goríbolla bakaida kúla ijazot di félaiye. Kiyá? Komiti dawa gorédde. Komiti dawa gorédde Nur Alimma Suraiya adde Moloi Solimma Suraiya. Héçe bútore kissú kutta adde cíyalo lagai de. Gasá Moloi Solim boiddo boni zagói, Nur Alom boiddo boni zagói, ítare sói aññí fothú di feçáire, ítare gasá búa gara. Hédde dazi inor kempin goré. Aba biyaram mea eriya, Moloi Solim to, ki hoó de, kensar biyaram. Ítare aba biyaramore thík gorí, ítare gasá búa garai de. Héti kissú maincóre héti ki hoó, añár nam mazé bodnam goré. Ó Moloi Solim, 2012 Junor 3 tarikor baade lóti Háfez Solimor uore hodún war óiye de tuñí hoi faro, tui nize húde hoi faros. Abdullah Marufe toré dóijjil de, Háfez Solimore baçaibálla. Faijjili né? Tui ki hoiyódde? Háfez Solim hoó de íba bori aibó de manúic íba noó, íbar hók ziyánot tíaiyé, híyanor mazé íbaye fait gorat táibo de manúic íba. Íba tui hoóili de Abdullah Marufore. Sur ókkol híinar átor mazé ham goijjíli de íba tui. Jaliyator zimmadari fara naiggíl de. Mane? Tóile tolla hoóidde, ehón añárar manúic Moloi Solim tara sur de, fasek de, háyen de. Ítara komiti no de yían. Koumor zin hók tuadde manúic asé, ítara lob faiyé. Tóile aññí onorar héçe ekkán estetment di feçáir. Ziyánor mazé fañssúa logu dekíba eçé. Fañssúa logu dekíba íba, sairgúa Ruáingga fonnar uore kucíc gorédde, Ruáingga fonnare búmika baçáiballa kucíc gorédde, héndilla hodún zimmadar ókkol eçé. Héndilla hodún búçor mazé ham gorédde manúic ókkol. Eçé bútore uggúa Ruáingga National Education Board asé, ar uggúa Online Academy hoó de íba asé, ar uggúa Arkan Ruáingga National, Arkan Ruáingga Education Board asé, ar uggúa de asé Ruáingga Markaz, héndilla uggúa asé, ar uggúa Zuban Committee, Asas Zuban Committee ziba asé, híba ín bekkún miliyaré ítaralla ekkán estetment nelaiyé de, añára Asakinore hámuke sai, Asakin loiyaré kitab íba lekíle fura koume foribálla asan ó de. Héen hoiyaré Lal Kaida zibá asé íbaré añára bekkúne rijekt goillám. Ekom, diyom, tinon zin asé ínore añára rijekt goillám. Héen hoiyaré ítara ekkán estetment nelaiyé. Híyanor mazé Nur Alome añárar estetment híyanor uore, ziyán ítara estetment nelaiyé híyanor uore lekíyaré añár uore ete elzam lagaiyé. Aññí Háfez Solimor uore ete elzam lagadde, ín ete gorédde, ete goradde hoiyé. Ói Nur Alom Suraiya, suror 10 din, girósor ek din. Mane, yá koume buzí farer, tuáñra koumottú keéngorí sur goródde, keéngorí koumor loi fárathi goródde, keéngorí koumoré dúka dódde yían buzí faijjé. Eto bosór zindigir mazé sur gorí hái hái koumoré dúka diyaré basiyaré zindigittún ehón dáiyar hoçé Pakistan Islamabadot foóñsi giyé. Moloi Solimoré eçé rakí diyós, faittí de Moloi Solimoré loi zaitó goi tui, no farodde óibo diriya. Ene? Tóile sur hoó diba honódin girós kuwalai no fare, girós hoó dibaré honódin sur thuarai no fare beça. Ó Nur Alom, toré aññí yián hoóidde. Ene? Tóile etolla añár koumolla aññí duwá logú di feçair. Duiyán statement di feçair de. Ekkán, e fañssúa miliyaré taalimi kucíc gorédde, mani edara ókkol miliyaré, zuban komitiré eddúa milai loiyaré kucíc gorédde, tará ekkán statement niyalaiyé, ziyánor mazé Lal Kaidaré out goijjé, Lal Kaidaré cancel goijjé, Lal Kaida hoó diba golot de yíanor sabut goijjé, ekom diyom hoó diba añára zubanor honó alfaz uddá no de yíanoré sabut goijjé, asakin hoó diba añárar hákiki hóruf de yíanoré kobul goijjé. Etolla onorá zidún kempor mazé Rohingya fonná foródde asé, foráiba de asé, ustat ókkol zin asó onorá, aziya tokoriloré gour hous gorí fúniyaré, zin Lal Kaida asé íbaré onorá furai dibelo, noóile nalir mazé félai dibelo. Hí Rohingya koumor foicá borbad goijjé de, ze tará diyé, hé tarár niyot borbad accíl óibo, hé tará Allaye tarár foicá yó hálak goijjé, tarár mehénnot gorá íno hálak goijjé. Kiyá? Moloi Solim hoói diba uggúa cíyal, cíyal. Ete dhoóñr uggúa cíyal. Ete duniyar modde honi goré, ki no goré, giya no goré. Moloi Hanifore yá zulum gorí, zulum goráibo diba hone na. Moloi Solim adde Nur Alom. Yá Moloi Hanifor uore sual foida óra. Malaysiat de hom fua uggúa sual goijjé de, Moloi Hanife ek zagar modde dhila dhila giyé hotá hoiyé. Moloi Hanife añárar eçe endilla hoiyé de, Moloi Solimore, Nur Alomore aññí mana goijjí. Ín no lekíbolla, Lal Kaida no lekíbolla, ekom, diyom, tinom ín no lekíbolla mana goijjí, bakaida Moloi Hanifor zuban asé añárar rekod. Mane, toi Moloi Hanife abar óitarare Lal Kaidare tosdik goijjé bóle, accá, íba kitab lekíbolla tosdik kiyá gora forer? Íba to nizor kitab íba, íba tosdik to gora no forer. Tóile Moloi Solim tará foicá diyaré tosdik gorái diya buzá no zar, kiyá íba besara mojbur accíl, foicá loiyaré tosdik gorí diya no óibo. Mane, tóile baki Allahu alam, aññí no zani. Tóile etolla Malaysiat de fua uggúa sual gorédde, Moloi Hanife zeén hoó, nati mana foribó niki? Eén hoó Malaysiat de fua uggúa sual gorí aiccé. Kiyá? Añáráre dhila hoiyé, óre arek dhila hoiyé. Híyanor modde sual foida óiye de. Bad baki híyanor modde añára eteraz no gorí. Moloi Hanifore dhufáibo de, e Moloi Solim íba ete. Kiyá? Ite cágirit kuwalar dua, etolla. Tóile etolla aññí onoráre hoiyúm de. Zidún Rohingya fonnar uore mehénnot gorédde manúic asó, Rohingya fonna foijjó de manúic asó, Rohingya fonna foribá de manúic asó, Rohingya fonnar uore mehénnot goríba de aró manúic zin niyolibá, ín onorá bekkún e fañsúa bút loiyaré miliyaré, bateloré batel de yíanor sabut goráiyaré, itarare duniyar modde zolil goríyaré, Rohingya koumor mustokbel loi kéladde, Rohingya koumor noya jenerationor mustokbel loi kéladde, yíanor modde tarare kélaito no diyaré, onorá itarare boycott goríyaré, koumor field ottu cancel goríyaré, itarare ek kinar gorí feliba buli aññí acá gorí. Yar baade zedún foicá Moloi Solim tará, Nur Alom tará koumor foicá borbad diyé, foicá hín Moloi Solim tarattún koumor muúntu aniyaré gosái diya foribó. Kiyá? 2020-r age lóti zedún kitab foijjé maincé, zedún kitab leikké, hín bekkún asakin diyaré leikké. Ehóno kitab zin lekér, likíbo, hín asakin sára kitab híba mukammol ói no faribó. Noóile tuñí tuáñr kemor mazé tuáñre zetarare kitab diyaré fonná foráito sór, etarattu fusár loicá. E Solim Moloi, e Nur Alom Suraiya, fusár loicá. Hétarattún añára likkí de kitab hín loiyaré hétarattú fonná forói forer. Kiyá hoilé, tuáñra Lal Kaida di leikké de hín hóruf milaiyó no fare, banaiyó no fare, no bonaiyó. Mane, tóile étalla hoóidde, ó Solim Moloi, cíyalor dóil híra fíri hotodin goríbi? Keéngorí goríbi tui? Tor muk ciyára ya bandoror cókolor dóilla ói giyói sa tui. Mane, Allar laánot, Allar laánot, la'natullahi alal kadibin. Tui fonná foijjós de no né? La'natullahi alal kadibin har uore óiye de, tor dóil misá hotá hoiyar uore óiye de. Allar laánot tor uore foredde. Nur Alommar fua, an koribor mazé duniyar mazé endilla zolil óibo de. Kiyá? Nur Alomme de Moloi Solime Muhammod Nuh ziyare sur gorí, sur gorí aníballa foicá. Islamabador mazé bilding bana foredde, dhoóñr manúic bana foredde. Sura foicá inor isab koume loibo. Ói Muhammod Nur, tui zettór mazé mozlum accíli, aññí Háfez Solim tor dhákot tiyat accílam. Tolla bóli zedún fait gorá foijjé, tui Muhammod Nurore Ruáingar góre góre zon zonor hañsé foóñsai diba, aññí Háfez Solim, tor bafe Nur Alome tore bana, sur gorí háiyare zonom diyé de ekkán asé de, ar kessú nai ene. Tor muckil októr mazé, tor uore zulum soledde októr mazé, Háfez Solime tor dhákot tiyat accíl. Kiyá? Hók diba Háfez Solime sinaiyé de, cíkaiyé de koumore. Mane, hétolla ói Moloi Solim, ói Nur Alomma, Muhammod Nur, tui thaijjós niki, suror bazar gorom goródde tui, ói Muhammod Nur, no faribi. Yá koum ettefak cúru óiye, alhamdulillah. Allar cúkur ai, Allar beci cúkur adai gorir. Etara ze fañssúa, fañssúa ze Ruáingga fonnar mehénnot gorédde, edara ek ói zai faijjé. Ín bekkún tuáñrar misá hotáye, tuáñrar golote koumore buzíballa, báfiballa ki diyé? Thaim diyé. Híyanor uore báfiyare, koume hók adde batelore forók goríyare, añár edde milai loiyare, Ruáingga koumor zuban komitir edde milai loiyare tará bekkúne tuáñrar lal kaidare rijekt goríyare, batel goríyare, hótom goríyare, duniyar modde elan gorí deháiye de, fonná ibáye hákikot, añára zin likír hín hákikot, lal kaida zibá hoór, ekom diyon zibá hoór, ín bekkún batel, asá kin sára, Ruáingga fonnar Hanif eskirip zibá hoór, íba honódin mukammel ói no fare. Híyan aziya duniyar modde elan gorí diyé, aró ek haza elan ówa táibo de Moloi Solim. Hoçé zabi, hoborot to isab di no faribi, incállah. Kiyá? Tui uggúa fasik insan. Tui uggúa beci nekic insan. Mane, hoborot to incállah isab di no faribi tui. Duniyait to isab di no faribi tui. Kiyá? Tui Allar loi ere gobdari goijjós, tui fonná foijjós buli hoiyare, Allar naformani zani buniyare tui Háfez Solimore tui golot thóraibálla. Ibá Háfez Solim óibo no né? Nizor hók olla date hoóñri dóri mori zaibi diba no né? Ín mor hók, mor koumor hók. Toré honódin zaya goittó no dim mui. Ói Moloi Solim. Ar híyar baade zedún maincé Moloi Solim tarar sáñt dódde asó, sáñt dór, ínore aññí hát zur gorí aros gorí de. Moloi Solim tara batel, onora noóile hé tarare loiyare aiyó, boiyó gai, aññí Háfez Solim zinda táiti. Boiyó gai, aññí tuáñrare ainar dóil cofaf, dudor dud, fanit fani gorí diyum, incállah. Allar zator fokor gorí hoóidde. Noóile Moloi Solimore hoitó hoó, añáre boibálla dawot dito hoó, aññí aiyí no saá. Mane, kiyá? No faribó kiyá? Étattún, étar bútore koumor hók bicí goli giyé goi. Koumor loi bicí duka goijjé te. Eé? Kiyá ehón tar zuban asé rekod, age yían no aiccé na aráttun. Yá tar zuban asé de rekod, ói añára zuban komitir tiya loiyaré kitab likkílam de yían leká asé, tar zuban asé yá. Age de yían no accíl kiyá, ín bekkún tarár átor mazé dilam de, kiyá taráre sodor sekretari banailam de. Hagos fottor, dokument wagaira bekkún tarár átot. Ehóno tarár átot. Tóile añára zodi honikka fusár, tuáñr zodi dokument asé né? Añára dokument hoçé faiyum? Borma government-e sual goré fari né? Borma government-e hoó de tuáñra Bormat óiye de dokument asé né? Añára dokument hoçé faiyum te no de. Yá, yá, añára dokument fottor zedún, añárar fuisá loi banai de dokument hín. Hé, añár fuisá asé, añár hók asé. Hín loi banai de dokument hoçé? Nur Alomor átot, Moloi Solimor átot giya, sodor adde sekretari tará. Tóile dokument ín tarár zettór modde taráttu añára ektedar loi felair, tará golot goijjé de yían dóra fori baade. Héttor modde añára tokriban 6 mac o 8 mac age uggúa bút goijjílam. Manúic hozon? Manúic cúdu 10 zon. Ar uggúa maincé bana telifón goré, aññí así en hoiyé de. Bút goijjé de bana 10 zonor uore. Tóile héçe bútore añára akseriyot, hé tará bana sair zon. Toi taráre bút kiyá di? Ó taráttu bana añárar kitab fín usól goríballa. Añárar kitab fín, lehá diyé de kitab fín usól goríballa, arekbar 1 bosórolla tarare ki banailam? Sodor sekretari banailam. Híyar baade ebbe no dibó de dekír de tolla, taráttu ektedar hári loi félaiyaré, tarare sur de yíanor sabut goríyaré, híyar baade yó 1.5 bosór tarare fursot diyé de aiyé boiyó goi. Mogor boibálla himmot honíkkottú nai, kiyá nai de? Suró abar girósor muúntu ai boi fare? Há? Híba ítara thaijjíl de, ítarattú honó hísab fottor nai. Hísab fottor Moloi Solimor koborottú fodda daiyar dua. Hísab hín buzí lowa foribó. Hé dun hísab asé eçé. Kiyá? Íba Háfez Solim. Mehénnot gorí foicá hamaiyé de. Farathi gorí, honíkkottú suri dhahaiti gorí, dúka gorí, háji ókkolóre, en gorí foicá no hamá. Bicí mehénnot, 18 gónta dhiuthi gorí ar foicá hamaiyé de foicá hín. Hín héçe goillé de. Hínor hísab tui hábala faittí? Hínor hísab tui no di faribí? Ói Moloi Solim, etolla hoóidde ar farathi no goríyaré, koum iyade toré zidún Ruáingga fonná foredde adde faradde, Ruáingga fonnar uore mehénnot goredde manúic asé bekkúne, toré adde Nur Alomoré Ruáingga fonnar zuban komiti, morkozi suror komiti buli hoó zibá dawa gorér, ín bekkúnoré sini félaiyé. Tóile yá keén goríbi diya? Há, zibá tui gasá dóijjos, mane át baiththa tariya, mane taré dekíle saá zeno dalal dóil lage. Tui de boiddo boniyaré taré gasá dóijjos. Aba biyaraimma, tui de kensar biyaram. Mane, hé taré eddo maincé sini félai. Kiyá? Héte kiyólla mater diyan te hoi no fare. Ere edún histori asé de, hín te hoi no fare de, aiyóre hánnak dalali gorér de, Nur Alomor adde, Muhammod Nuror tor dalali gorér diya. Héte zodi hákikote uggúa zodi izzotdar maincór hándanor fua óito, mui de hínor hákikot no zanom, mui ki eçé Háfez Solimor mukabela modailum? Hén hoité no báfito? Báfi do no fare kiyá? Ete de, etare Allaye banaiyé de dalali goríballa, banaiyé de Allaye taré de asé, maincór dalal boni, maincór giya goríballa, gila goríballa. Etolla etare Allaye cókol endilla gorí banai diyé, manúic en gorí banai Allaye tare. Mane, tóile tui taré dóriyaré, ar kissú dalal dóriyaré zin Háfez Solimullah, Nur Alom al bicí dhoóñr dhoóñr golot golot vidiyo ókkol banaiyaré, ar hás made de, ín aññí no dó sai kiyá? Hín óiye de Nur Alom sur ókkolor de asé ki? Domki don, fothó banaiyaré bicí, ín sur ókkolor hásolot. Toi Nur Alom made sur. Ita din gorá foribó de, hákikotor made mukabela goríbolla tattú takot nai. Etolla ó Ruáingga ókkol, onora sur honnúa, girós honnúa siní lo. Híyar baade onora himmot no haraibá. Onora hár woktot batel loiyaré mukabela goríballa, batel ókkolore cékos diballa, batel ókkolore koumor fílottún hótom goríballa, onora bekkún ettefak adde ettehad ói, hár woktor made onora ekkán ekkán statement niyala diba, ekkán ekkán onora sabut koumor muúntu aní diba, sur honnúa, batel honnúa, koum kiyá? Añárar koum 83 bosór foijjonto zulumor made mubtala accíl koum ibá. Gulamir made raikkíyaré ficcé de koum ibá. Ibáre azad gorón, onoráttu hom hokké 50 bosór laibo. Añár dóil Háfez Solim 50,000 kurbani ówa foribó. Ho házar? 50,000 kurbani ówa foribó. Toi baade koum ibáye hók adde bateloré forók goríyaré batel ókkolore duñrai faribó de, noóile no faribó. Etolla onora ehón woktor uore zine hók sinor, hókore buzor, hók sinibálla duñror, etarare aññí át zur goríyaré aros goríyum de, onora hár woktor made kurusi no tuaiyaré, onora nam no tuaiyaré, pozicon no tuaiyaré, onora bekkúne Allaré lehúciyilla, Allaré razi goríballa, koum ibáre gulamittí nejat dibálla, gulamittí azad goríballa, onora bekkún ettefak adde ettehad ói, Moloi Solim tarar dóil batel, Nur Alomor dóil háyen, Muhammod Nuror dóil sur, zedún asé, ínoré duniyair muúntu aníyaré, zolil goríyaré, koumoré onora azadi loi diba buli acá gorír, Arkanor zominot foóñsaiba buli acá gorír, koumoré Ruáingga fonnar hókdar banai diba buli acá gorír, Ruáinggar koumoré ettefak adde ettehador sáte solibálla cíkai diba buli acá gorír. Eddúror made aññí rakír, aññí Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.